Sentru Dezenvolvimentu Inkluzivu Timor-Leste fó oportunidade servisu voluntáriu ba joven na'in 35. Kuarta ne'e, Sentru Dezenvolvimentu Inkluzivu Timor-Leste halo abertura servisu voluntáriu ba ema ho defisiénsia no ema baibain hodi kapasita sira-nia abilidade servisu. Diretór Ezekutivu Martino Guterres hateten, husi atividade voluntáriu servisu ne'e atu aumenta joven sira-nia abilidade servisu no labele halo diskriminasaun ba malu entre ema ho defisiénsia no ema baibain, bainhira iha servisu fatin. Di'ak, liga ho programa ida ohin ne'e, nia objetivu mak atu fó oportunidade ba joven sira atu aprende. Ne'e hanesan meius advokasia ida ne'ebé atu muda karakter joven sira, atu halakon aktus diskriminasaun hasoru ema defisiénsia. Ne'e parte ida mós hanesan formasaun ida ne'ebé atu pratika joven sira atu aprende iha área espesífiku sira, iha programa lima ne'ebé ohin mensiona ona, servisu voluntáriu ba joven sira. Ne'ebé ha'u hanoin hanesan servisu, mas ninia natureza ne'e hanesan mós formasaun. Tanba iha programa balu ne'ebé ami sei orienta sira, liuliu sira aprende ne'e, sei tun ba baze, halo mós asesmentu, peskiza de dadus, oinsá sira bele halo relatóriu ida, fó fali relatóriu ba iha sentru ne'ebé fó oportunidade ba sira. Programa servisu voluntáriu ne'e, joven sira sei servisu iha área apoiu tékniku, administrasaun, apoiu edukasaun, ekonomia, arte, kultura no múzika. Jacinto Marques, GMN.